Hello everybody, I would like to introduce myself. My name is Agnes Karma Purba and you can call me Agnes. I live in Medan. My hobbies are listening to music, singing and watch a comedy because all that make me happy and entertain myself. I'm graduate from University of Sumatera Utara, majoring in Diploma Accounting. My face is round, and I have small and brown eyes, flat nose, and I also thin lips. My hair is long, uh, curly, and black. I'm short and fat. I have pleasant personality. I'm very friendly, and sometimes I'm shy if I meet new people. I also fairly outgoing, but not dominating. I'm confident, so I have a lot of friends. Sometimes I become annoying person and selfish. I like study hard and smile a lot. I think I am beautiful girl. Now I will show wonder my talents. I will sing a song, Batak song, because I come from the tribe of Batak. Gadis Tapanuli, cinta hanya untukmu. Teranglah bulan purnama di tengah malam, cahaya bintang indah bersinar walau suara. Siang dan malam selalu terbayang burung itulah Wasto hasian awe pariban aku akan pulang. Biarpun jauh kapal berlayar di Tanjung Karang, pastilah singgah di pelabuhan walau sebentar. Biarpun jauh aku berlantau di negeri orang, pasti akan pulang oleh pariban. Oh, gadis Tapanuli, melambai-lambai nyiur di pantai, ditiup angin, angin mamiri, banyak dicari gadis yang cantik, si jantung hati, gadis Tapanuli, banyak dicari gadis yang cantik, si jantung hati, gadis Tapanuli. Tinggi burung merpati, burung nuri berwarna-warni, belayar cantik, gadis pelangi, lebih baik gadis Tapanuli. Biar cantik, gadis pelangi,
gadis tak peduli. Biarpun jauh kapal berlayar ke Tanjung Karang, pastilah singgah walau labuhan, walau sebentar. Biarpun jauh aku merantau di negeri orang, pasti akan pulang oleh pariban. Oh, gadis tak peduli, melambai-lambai niur di pantai, ditiup angin, angin memiring. Banyak dicari gadis yang cantik, si jantung hati, gadis tak peduli. Banyak dicari gadis yang cantik, si jantung hati, gadis tak peduli. Tinggi burung merpati, burung duri berwarna-warni, banyak cantik gadis pelangi, lebih baik gadis tak peduli. Biar cantik gadis pelangi, lebih baik gadis tak peduli. Thanks a lot everybody, and see you next time. Bye bye.